kore veke ufa malmala tenga hi Tongatapu Fakmanatu bei he valfitu ponya ni ma fa ma kata nge mua ke fa hoko to e programa ma ke he ko ni bei he ako anga to hitapu ko Sia a-Toutai Tonga e fa a ko e amanaki ke fa hoko e programa to po i he taha ngahi langa amanaki fa hoko i he Kolisi ko Sia a-Toutai pe ko fatongia e pompongi ni e whahoko ia he tahine kuini o whaina o Tonga kuini na naspau ko e whawharanglangi en ko ne mea mai ki he programa e whakatau ki he taimi e kamatai e whatongia mamawha pompongin ko e hongo fulu mātaha taitalere i he e whaiwhekau lo te a futu ai tahine kuini ki he programa pe aku i he ni pe moe kau whaiwhekau ke whahoko e whatongia o e pompoin ka maa kau tiuta o lawe ia to e tata ekskeritai lahi ko ia sesi whaiwhekau tokata freti a tiola pe ki he pure ako ko ia e apini o whaiwhekau Tongatapu Paula no a Latu kau mai kau tiuta pe ki he kau whai ako e Kolisi kau maa hona ngahi hoa pe mo kau whawhe ke pe whakau mai ki he programa e pompungi ni ko hia ko e whatongia wamana ki tau kau atu kei ko e whawa a mei he tawa ki whahake ko ia o e sayone matua i he Kolisi ai ane tua i e Fale o e ofisi motua ia e ako angan pea whanatau ki he ngai whanatala kua oko ki he whatongia e pompongin ko e ofisi motua pe mohono ngahi whane ako ne kamata ai ngā ue ko ia me tau tahiwa kamata i he tau wako o e tau tahiwa fitolu, tahiwa fitu nima pea koe waki whare koe tufunga i kore meki tau moe peau pea koe pureako o e tau wako ko ia o whaiwhekau sione le patoa o tiutalahi i he taimi ko ia ko whaiwhekau te vita vea ai ako nau tolu ia ne nau ngā wei ai uraki ofisi pea moe ngā hiloki ako i he whare motua pea ne holoki e whare ko ia i he tau gosi Fakmanatu aki ia e tau whitu ko fulu mani ma ko anga pea koe ni ko hono tō pou e ni he tahine koini kuena naspau ai ngā we i he pompongi ni kai langa ai whare fo o pea ku whahako mai pe ki he programa ko e whare koe ni e whetu tuku mai ai ofisi me whetu u whahako whatai ni mea i ngā we o whafoki mai pe ki heni ke hoko atu pe ngā we mei he tua ngā e whare motua ka koe whare fo o we ni ku whai hono tō pou he pompongi ni e hoko atu mea i ai ngā we ko e tufunga tende whahoko e ngā we ki no langa e whare fo au ko whaiwhekau Paula peu ko e atiteki ko muri whineanga nofo pea ko e ensinia ki he ngā we ko ni te waki nge kamata ko pita moala e kamata ki pe ai antema sikaiona whahoko e ko i Tonga ko e lotu kamata ko whaiwhekau tua mahe whaiwhekau Sia malolo hoko aki he lotu a eiki lea taritari pure Kolisi whaiwhekau Tongatapu Paula no a Latu ko e whamatala ki he ngā ue pure ako e Kolisi whaiwhekau Tongatapu Paula no a Latu ko e reson whawhia ngai sa me tahiwa vesua ki he ono whaiwhekau pure whaiwhekau poha hau palu ko e whatapu e ngā ue ko e skirikari lahi whaiwhekau arifureti a tiola e whahoko rewa pe me tō pou e ngā ue he tahine kuini Pasea ke antema e kai te umasiwa me Kolisi Tonga
Koe lea whamalo e mea ia lo te a whito. Lo tuku tare ki ta ngāo e whalau maari e whai whakao tuke tātare ni mei tonu. Pea tō whakakato i pe ngāo e mea i. Bo whahoko mai ko e lotu kamata e programa a honi. Ko whai whakao sea maa lolo, whai whakao tani ala manu. Ia koe whai whakao sea maa lolo ia e whai whakua Tongatapu. Whai whakao tani ala manu. Pea koe sea ia i he komiti ngā ue ule tataki. Mo toka ngai ai ngā ue kone te waki ke kamata. Whiunga pe programa pe mo aho. Alo mari re na tula pe ani moko ai apin. Ako nga to itapo ko Sia a-Toutai. O whiunga pe mo e whatongia whawhiawhia e pokpokini. Ko e te waki ke tō pou he tahine koini kai ata e ngā ue ke hoko ato. Patoa ka pau ke mea mahere tio. E toi whiunga maari e ke kawat mo ata ai. Ia tau besi Facebook Broadcom FM Broadcasting. Tonga, Honorable Hokau Neriku. Bevo ki lote a whito, taitari taine kuini ki he api ko Sia a-Toutai. E mo e programa makehe o e aho. Kau mai kai mo tamare, mo amatapure. Ko e talanoa ia i he ngahi holonga tau wako te nau na moai ai ngā ue koni me he ngahi tau ki mua ngahi tau ko mare watu heke ko e poki fo o e kamata e pongpongini kono langa hawhare fo o. E o tua maf mo tae ngata. Koho hau o ku kei whakalewelewa. Pe aku lau i kuonga. He koe o tua hao a whio koe maa oni oni. Koe maa oni oni ange whao. O ku mau uno mai he aho whakakoloa koe ni. Ki he kere kere o ene a whio. Kau mahe lotu. Ke hapaya e langi langi. Mo e ngeia. Mo e whakaapa apa ia ko tope ki ho a whio. Mau whakamooni ka kato he pongpongini. Ko koe pe. Ko koe pe e si hova. Ko e honi ko lau pisi e kere kere mo e akau o e apini. Malama e mama whakamatiria o e ho. Pe au ku silongo ka e kapakau puna
ai hoste o loto langina. Ke kei whakamoni e mau whakaapa. Ka mau au sia ai aho mahu inga koeni. Mau whakawhetai. O kei tonga pia tonga. Kei la koi whio ho mau hau. Koi a ho mau tui. Koi a ona e whanua. Koi a ona e lotu. Ko hai hata hai tai whia. Kei whakala koi whia ane a whio. Moi ngahi whatongia ka tope. Pongpongi ni ako mau whakawetai. Tai ne kuni e kone mea mai. Ke whakakakato ai whatongia o e aho. Kai ngalo e lotu ai whare o tupou. Eik pare mea ka mai hau e koe whanua. Sketai lahi ka mai ka whaif kau. Pure o Kolisi ka mai whana wako. Eik ako mau whakawetai e mau au kia kuonga mo haho pehe. Ko tala teo e ahon. Ke whakamoni e teo tangata o whai i he apini. Oko. Hangahi alanga whare ke whai e langa mei taimi. Pea whai ki i tāniti. Ege o koloi ae matangani. Mo e aptangani mo kerekereni. Aere mai tahini kuini. Ke whakakakato ai whia e mātua vai. Ko nau whakautua he kere koeni. Tāpua ki mai tahini kuini. Mo e whatongia. O e whanua. Whatongia o e lotu. Pea ku mau paspasi ne mahe ahoni mo e whakatauange. E ke hifo hamonu mha tāpua ki. Whakakoloa ke tahine kuini. Mo e whatongia o e aho. Whai teo ngā ki mau tolu ko tope. Ia sisu kalaisko alo. Ka koi ai peha mau whakamoui. Amen. Oh
Tawi e fia o tua o tau lotu lo Tonga. E tamai alama lau maari maani oni. Tolu tapu ka koe tahpe. Tai o tua tau mama watu he kilukilua. Au ne ofi mai anu alo o sisu klaisi. Ko toi tu ben whikau e lau maari maani oni. Ke hoko mai ke tau no nofo. Ke tau ka po. A maman. Tapu ke ne a fio. King dupo wono. Ke la no no. Koe tui o Tonga koe hau. Oi funua. Ta buata ni kuini. Kuini nas pau. Kuini e taloni. Tapu ke kere eiki kuini. Oi lotu. A fioanga e hatui. Whetau ki anga ngahi to fia haa vea ke koka fula. O whakakoa e mai mua mai visone o tua. Pea whakahuafa e tui. Ke la ano tolu. Koe Kolisi ko Sia a-Toutai. Whaiwala. Wa mole kai whakataha ke whutaritari. Ai haere ko whai. Me lota tau me moi taloni. E Moimoi mai ai e tama paremia o Tonga moi pureanga Tonga. Sketa lahiga koe Palestine leo reo moi conference. Eik no bere. O ne mea heni. A mae sea komit ngawe. Moi Kolisi tuku e Kolisi ko Sia a-Toutai. Ke whakakato e whatongia ko eni. Ke taritari. Ai tahene kuini. E lau maari ele rei. Haere e Kolisi ko Sia a-Toutai. Tahene kuini. E a bini o ke a fiope. Ke mai mua bea e tui. O tau e Palestine ma conference. Ke whaia e teu tangata ma teu whiwhine. Ke tariu i ke whekaulahi e ko siso klaisi. Ke ave a kosperi. E whakahawhi ngā lau maari e hage e whanau a Seon Wesleyan. Kai meria e Wesleyan ha. Ke whakahawhi ngā lau maari e. Ie kresi a kalaisi. Kei tō bea e o toa tupu a taina kuini. Toa ko tau whahau, toa ko sioningu. Uhilala ko na naspau. A mātua e velata. Hei lala ko la laka mo eki. Hei lala ko halai walmat aho. Ai fu toa ko takei kaupe. Ai fu hei lala ko siurung tabu. Ai fu hei lala ko Latu fui peka. Ki tatari ai whi tona. Ka hui koe mai moa koe ni. Ma visone o tua ko whaola e konferenisi. Pe maunofo koe matu a tauhi pe ai whatongia. Lau maari ele rei ai whi tona. Ki hae rea e api. Ma Kolisi ko Sia a-Toutai e honi. O ku pata pe la mutu ai e lau maari e katoa. E Kolisi ko Sia a-Toutai. Whawhetai ki au tua. Whawhetai e awhi e mai moa. I whanua mo e pureanga. O siasi. I he taloni mo e tau kakapa. I whakatono e futoa ko mafu.
Ke ongo maafu mo kilukilua. Mo kolona tome langi. Ke baptise fonua ni lau mare maatani. Ke futoa ko hanga I toke lau. Ke hanga ki toke lau na hifo ai tabuaki. Ke baptise lau mare maatani fonua. Foveda e mai moa. Taki moa ai whirona. Ke whai a lotu whia. Taki moa porokalama ka kai whiwhine. Whakakato e whatongia ke hau me whare tu pou. Whaweta ki hotua. O lamari ane rei ke haarea. Ai Kolisi Sia a-Toutai. We na mawiki. O mea I bea e a whiona. Koe a bini ko api. Matarai hei lala. Pei haha mea. Nai sika ama kai sika vaea. O au ke taloni. Ke whaifatongi ai e honi. Pata pata. A lamari e Kolisi Sia a-Toutai. Mai whai atu mea e whatangi. Ia tape ka ko lamari e rei ke haere e Kolisi Sia a-Toutai e honi. Matai koloa ia. O mau popo atu ke whidona. Ke ngā whakalau mari e kata pe o kwhia. Ke pāo matolo aki. Ai baptaisu ke lau mari e maana. Ni betangi e tonga kata pe ke mao ni ona e o tua. He ko tau tala ia. Si ka kai pe ki tau tolo tau mao e ngesi o lotu. Tau tangi atu ke mao hono moni. Ko anga whaadua. Ko anga mao ni. Foweta e ngawe. Foweta e mai moa. Mau tala manu atu ke whidona. Whatongia ko tabe o whahoko. O popo watu e Kolisi Sia a-Toutai. Ki whatongia ko tabe o whahoko. Ma e pureanga mo I whanua. E vea ke taitale rei. E paremia o Tonga. O kamiliku. A mai ho ek minister. Malo ngā ue. Malo e whakatu whatongia me pureanga Tonga. Mau kei pore he pureanga Tonga. I kupu no Kolisi tone. Hange koe au hahe kupu lua ki. Nai haa ko whinangalo yo tua mafi. Ke tawa tai nai Tonga ka tua beo. Whata tau ke pureanga. Ke whinangalo yo tua. O me tahe ngāwe. O mea mai a honi. Ke kātoa koe ni Nafualu. O me ite. Ke mau fia. Ke whamalo at ke whetuna. Ngai tokon ka tua beo e pureanga. O whai mai. Mau kei whahonga at pēki hono Tonga. Ke whakakato. O taitale rei, President leo re oka ko sketa I lahe conference. Whawhonga takatai President I ka ma ai conference. Whawhetai ngāwe, whawhetai lotu. Ngai whaitongia ka tā pēo ku whakafua ai conference. O Moimoi atu ai Kolisi Sia a-Toutai mai popo ke whidona. Malo ngāwe. Malo lotu. Tai dali e sea, komit langaka mai, kau tahtu tungko tō bea Kolisi Sia a-Toutai. Ensiniaka mai architect, tufungaka mai kau ngawe. O mau heni ke talango fua, ke whakakato ai whatungia koe ni. Kua tuku mai he o toa, ke hiki a visone, ke whailonga ia tau hono whitingo fulmanima. O mole kau hoko hatu ke whamatala ngawe koe ni. O mea mea he whitona. E tali e Tongatapu he whanuani e tawhitu hiwa whitu. Pea koma e tawhitu hiwa. Kai whakaola he tawalu o wā. Pea whakailonga he tawalu anō I Nasaleti. I nuka lofa he tawalu o walu. I hapai mo wawau tawalu tolnoa. Hifo e laumari e maani o ni he tawalu tolwha. Langa ia e pureanga I wawau tawalu tolwalu. Whawai e tawha hau mo sento maso no lao. Tawalu tolhiwa. Tukua ia e whanua ki langi. Ki hau tua mo ui. Tawalu tolhiwa. Whawedai. Ia whotu ai a uraki ako whawhawhai kau I wawau. Tawalu whataha. Koma he tawalu whano. Ka hifo mai arisiate e mos. Oi kaweinga e teu I tangata kakatongi nuka lofa. Ke whotu ai. Ai ako teu nuka lofa he tawalu whawhitu. Hongo mai a toi tāmori toni. Mo e ako matematika tawalu nono. Hiki mai.
ai a ko me mama loa ki Nafualu taiwa wata. Ka mata ai a ko whaiwhikau I mananga tawau tonoa. Whingalo ai o tua ke conference ke whodua e Kolisi Sia a-Toutai I Nafualu e taiwa whawalu. Ko tawe ne whitunga fulmani ma ke wanoa wa tolu taile kuini. Ko whakailonga iai. E palestini kau maa kau tahatu tuku pe mo Kolisi Tonga kau maa siaswa sian tau tai nau Tonga. Ka mo popo whai he pare mia mo whanua mo pureanga. Ke langa e whare kuini. Ko e whare ako. Pe langa ai pe mo senta ke kakai whewhine. Pe langa ai mo senta. Ko e whai whakataanga. Ke whai ai. Hono whakau kau e ngā o kato bea e Kolisi. Ka maa lecture theatre. O whawafua engineer Peter Mohala ka maa architect. Muri whinanga nof. Ko langa koe ni e au no whakamoregi he ono miliona. O kamata ngā ue he wikeni. O tau whataha eni ke whai e tōpou. O whawafua. Ki ka kato e ngā ue ki November bea hufi. Ai whare koe ni ahua noa November. Ko te wai a kautufunga, Paula peu ka mai te gina e mona. Kautufunga e Kolisi. Ke whakakato e ngāwe koe ni. Koe au mau whawhetai ke otua. He whatongia katoa me ko tuku mai e otua. Ke Kolisi Tonga. Whelota ki aki, ai Kolisi Tonga me Kolisi tutuku. Ke lava e ngāwe koe ni. Ke whailonga e tau whinuka fulmani mai Kolisi. Koe whakawhetai me ki otua. Koe poto mo ni au mautangi ki ai. Ai au whanawhana me ai a laumari e maani oni ke laumari e ka kai Tonga katoa pe. Pe au mautangi ki he maani oni. I koe kaweinga ia ai Wesleyan a. Na e Fakmanatu e Sia Wesleyan. Koe taumua fis mua e Wesleyan katoa pe. Ke whakahawhi a ngai laumari e. To save souls. Koe kaweinga ia. O whodua ngāwe mo langa koe ni. Mo amanaki. Tene teu ia e tangata mo whiwhine ko tabe. E na wofa mo I laumari. Seuke. Ko teu ia e apini. Hapalo fesa. Ko teu ia e apini hapalo fita. Ko teu ia e apini e kau Palestini o sesi. E kau whaifi kau sea. Kau whaifi kau pure. Nā mo tau malu. A piritani a goau ki ai Kolisi toku. Me Sia a-Toutai. Nā mo whaifi kau a sias. Palotsani siamane. Nā mo kau ngāi whamisnare. I Siaina. I Afrika I mamani. Nā teu e apkoe ni. O kei taum tō mau bea e kawinga. Koe mata Sia a-Toutai ko Sisu Christ. Ke teu I hakakai tangata mo whiwhine. Ke whaia ngāwe e o tua. Ke whakawhi lau maari. I whamatala no ke ngāwe o teu ke whai. Lewa whaahaa. Kau tau atu. Koe porpola I lauma I ngawe anga o I pongpongini. Haia I hono hiwa. Hongo fulma hiwa o I Same. Ki e pure o hiwa. Ko Same a te vita. Au pēr no lau. Koe ngāhi langi u nau tala ai nau ia o tua. Pea ku whaha e ata ai ngā ue aho no nima. Koe aho koe u ne pua ki tala noa ki he aho koe. Pea koe pō koe u ne whanawhana mea ki he pō koe. O koe ki kai hua ki hare o koe I kai hangahi kupu I rea. Ko naure o ku tae whanongoa. O ku asi atu I he ponua kotoa e nau otu tohi. Pe au e nau ngahi rea ki ngata anga o mamani. Ko I te niti mai la a kone whakotu wai. Pe au ku hange ia koha egi ki ta ane e ne hau me honoloki. O ku ne fia o hange a teu pue a tangata mālohi. Me he tau potu o langi o ku whai e ne alua tu ana. Pea ku wau e ne takai ki he tau potu e taha. Pea ku I kai ha mea e rilo I hono māpana.
Amen. Ki tau whai e lot whakatāpui o ngā win. Ai a whiwhiona mā oni oni mo langi langi. Koe toko tolu ai a whiwhiona koe o tua pētā. Maulo nuku iho ao i he aho whakakoroa koe. Ulo mai ai laa whakamaterie o mie mama pia moi mawhana. Pia hange koe tala muaki e kātoa ngani. Oku me ite ai kerekereni. Ke tari tari ai tāpuaki o e aho. A whei tauralo e tahine kuini kani mea mai ke whakakoloa ai kātoa ngani. Mea hene e pale mia Tonga ke whawhawhonga e pureanga. O whawhawhonga mo ngā he kautaha muri. Ia au mau hene ke whawhawhonga pia mo konferenisi pia mo siasi. Koe mau whewhakamoni a ki u whakamaapo o popeia he ngā hirea o e apini. Oku mau kei kaupe. Mau kei kaupe ke poupou hererei pia mo ngā hi tāpuaki. O tauhi tuku whaholo i he kerekereni. Mone puna ke ia. Ia e ki whanua na te pe i o seni. Kei ke nau mau o toa pena e masiva hererei. Haleluia, kua monu ia eni. Pia koe ne monu ia he nai tuu kia e lo tuu pia o mi kau whaifikau. Pa whanongo he motu ki he mea e Tongatapu. Pia ta whoki ai hou e ki pia moi hau. Taru me ai pia moi tuku whahoro no puke puke e loto Tongatapu. I he ki whanuani pia omi o tauhi he kerekereni. Ko hi he koe monu ia anga ia o i whanua. Au kumau kei tuu whakataha i pe eki e ongo orive. Ke whamoni koe pure anga pia mo i siasi. O ku mālohi ai whanua. Pia mo i tauhi o i lotu whorofora. Ke poupou aki ki he tataki māma u whai. Pia mi he whare o haa mo i ofo. Mau whamaro atu eki. Mon pe sa mea o e aho. Tara he langi. Nau i e ai whe māmeni te. Koe a whiona pe ia. Ko tara ngongo e tangatai ki pure ako pia mau. Mawhana kotoa pe ai. He ku whe whamoni aki. O ku tara noa mai ai aho koe. Ki he aho koe. O ku whanawhana mea mai ai po koe. Ki he po koe. Pa te mau nofo ai e ki o whalau toa. Tamo ia nei aha kuonga ia e li aki. Kana e nofo ai kuonga koe o teke mea. Ki he kuonga koe. Pia nau tuku mai ai whatungi a ki he aho koe ni. Ko hui koe mau hanga atu ki he kahau. Whawhetai e ki he towhahara pia mo i taki whanonga. Ia koe tana noa e kua au atu e otu tohi. Ki he ngahi whanua o mamani. Ia koe ngahi mea kotoa pe. O ku ave ngofua he koro pe. Ka ku wau ki ai whamooni. Whamooni o ia pini. Pia mo i ngā au e koe nau tauhi mai. Ia koe au mai ki he aho koe ni. Koe anga ni o i whotu. O i whitunga fulumani mai tau. Mau la kai. Mo i mau hanga atu ki he mau whanonga ki he kahau. Ke iai beha senta peheni. Koe whakautaha ke whakamaapopo ki ai tataki o e apini. Mono whakakaukaua hono ngā i prokarama. A koe te pū e kei puke puke lerei ai tauhi lotu whakaforofora. O ku nei tanu pou aki ai apini mono ngāhi whatongia.
Kau mau lotu atu eiki. Koe lotu ia koe ni koe kore ai kau mai ai a Fiona. Ke mau ngoi koe kei kau pe. Koe kai ko mau tolu pe. Ai ngahi kupu fe kau aki he whanonga i taimi. Kau mau ngoi kau malohi mai. Ai mau nofo atu ki ho a Fio. He ku mei he a Fiona ai re rei ko toa pe. Kai longa mea u tāpu aki he a Fiona. Koe mea ia monu ia. Kau mau lot pe he eki he hoan wha more ala a ho a Fio. O wana a tau hiki mau tolu aki ai ho mau tuha mo e mau vai. Kai tuku ke tau maringi mai ai alo ofa ai a Fiona tāpu aki ai ngau e koe. Pia mau ngoi koe ngau e koe ni ku Moimoi atu aki he a Fiona. Koe a Fiona au ke hanga tofa mai ai hala. Koe a Fiona au ke tokonaki ai mea whiunga ke whakakato aki ai whatungia. Pia mau hapai whakataha atu ai pe. Ai ngā wen, pia mo e pure ako. Kai au mai kau taki o e apin. Whakataha pe pia mo e Sia komiti ngā wen mo e kau taha tutuku. O kuna whaiholo e whainga ko higo whatungia. Ko engineer e ka o mai tāma pe, ko hen mo e tufunga, pia mo e kau ngā ue e ki mau hapai ko toa atu pe. Teke atu e whainga taa, mo e ngahi pore o e whatongia. Kai tu ke tau maringi mai ai tāpua ke ai a Fiona. Whakawhanonga lerei aki. Ai Kolisi ko Sia a-Toutai mo e whatongia. Mo maafana pe he kamata. Ka mau tua melie. Iai e aho pe hen. He whakaosinga e tau o hange ko e muna. Ai porokaramani. Te mau kātoanga fia ai. O tau ke i kau pe mo e a Fiona. Koe whamonu ia ai whatongiani. A whei tauralo aho a Fio. Tā boake mai ai ngau e ngani pe tuke mau fia ai. O maafana ko uhiko ho a Fio. Korori a mo i langi e ko a Fiona mau ai pe ia. E huafa e tamai. Pia mo i alo. Mo i lau maari e maa on. Amen. Koe lotu whatapu ia e ngā ue pokpokin. Loto tatauna. Whamore i ange. Ai whaho atu a koe. Mā whana no ai loto. Api ko Nafualu pe mai koisko Sia a-Toutai. Sea e komiti ngā ue e koistutuku. Moe ho e koistutuku. Paestene o reo pe moi saswe sirana tawatai na Tonga. Whawhi e whituna. Whamore ala. Whaolange. E mai mua e auni. Malo. Koe Paula ma pe mono savolo. Lova ia ki te tahi me kuini. Pea kono whaironga ia e kamata e ngā ue koe tōpou he tahi me kuini. Ai langa kono mana ki whahoko. He akoanga toi tapu ko Sia a-Toutai. Whawhita e makoloa. O lawa i vilalo. Whamore pe. E whātā mai mua aki whaika maari e. Ke pou atu e konfenisi au mai kau whaafe me he pure anga. Ngahi ni manga au e apini. Ki he mai mua ai feituna. Ko ia whainga maare ko ni ko whaafei ai konfenisi. Whaifkau ai whareti a diola. Paesteni le oreo. O i saswe sirana tawatai na Tonga. Malo.
Moimoi mai I he taupo ko whahoko e tai ne kuini. Ko e karai ki Presidente Leo Sesi, Sekretari Lahi, whai whekautu e tā Alifreti Atiola. Malo. I whaiga maari e kuini ko whawhei ai eik pare mi au e whunua. Honorable South Sovereign. Kata ko paspasiwa. Ko ka meriko. Ko Moimoi. Malo, whainga maari e koni, whawhei ai Haikomu Nusila, New Zealand High Commissioner Office, ki he Paula ngāwen. Malo. Malo, whi whahape e poupou whai me me he Australian High Commissioner, to kanseri mai be mo minute whao si, au wha mai be nau poupou ke ngā au tau whai. Whainga maari e koni, whawhei ai Kolisi tutuku, sa wola e Kolisi tutuku, pa ko whawhei ai whaifkau, toke tā whike mawhi. Ene mea mai o whaola ai sa wola e Kolisi tutuku. Malo. Ko e Presidente Manolo ni o e sa Tonga. Whai whekautu ka tā whekemafi, ka koe ako tuku I a pini. Whawhei ai pure mālolo, ka koe tare kita o e ngāhi punu ngai whalau maari ai siesi, wa Moimoi o whakata ki Sāwolo. Taini kuini ulahi pe ngāhi Sāwolo ia. Whai pe moe Sāwolo whaos koe ni Sāwolo e koislo tonga kore ke eiki no bere tui a fitu. Kene whaola I Sāwolo koe. Wāra.
whawheta e mau koloa. Kore atu ki tau hokat bunga i e polo kalama. Malo. Oi whatau kei he ngāwe koe ni ne whahoko. Se tuatalahi e Wesleyan ngere ia Stephen Piper. Oi hiwaroro Tonga a e Kolisi. Mai antema eiki. Eikai te umasiwa. Patulo wat pe, omore more, taine kuini ko ongo ante mai ahoni ko no ongo mai mua pe me fala.
le a fio ta mo tu boa pe moe mai moa o ia honi wa fe hene ai ignobere le a fio igni sta kapnedi lo tu ia fitu fai rea fra malo mea fra malo o ia ho wow tapu pe moe a fio e tai ha mai o tau roto Tonga. Tape moe kere tu poa o tu ha mounga. O kere tu poa o e rotu ko e ha mea ia o e fitaro ki anga o e ha mea o e na ki fuaru. Watap make he niki he tahine kuini o e taloni. Kuin nanas pau. Watap atu foi bara. Tapu he niki a tamare. Ha tau whanua. Watap he niki he ekpae mia Tonga. Audible Huakamiliko. I'd like to welcome the diplomatic envoy in charge the affair of the High Commissioner of New Zealand to the Kingdom of Tonga. Tape mai tangata eiki President Leo. Tap mai tarai kita. Kau mai fai kau pure. O vai fonua. Moha taura eiki. Watapu e niki he President Maroro. Toki tā whek. Mafi. Te koe whakafofonga o e Kolisi tutuku. Watapu e niki he pureako e Kolisi. Toki tā whaiwhikau, toki tā Paula noa Latu. Kau mai tokon pureako. E kau tiuta. O e api tupu au e lotu. Watapu e niki he pure tufunga. Kau maa architect. E langa kua whakailonga e ahoti. Kapu e tala whakatapu. Kua mea e koe intaro ni. Tarangata ia te kita. O whai ki tua mama. Hai tuku ke whai haki whaoha no. Winga e asenita. E aho President Maroro. Koe whakamaro pe. Kua hua lela. Ai whakaita niti. O skaiona. O e tāpua ki hao tua. O matua ki hiki mai. Ko Immanuela. Ko tua mo Tonga. Ko tofia. Ko toka. I he kātoa ngani. Kau i kai ko ia be. Ko tari tō mui. Ia mo whakawhetai o e antema. O e mai moa. Ia whakaora. O e tāpua ki a whakoroa koeni. E i kai te umasiwa. Mai moa rotuia o e tukfonua. O e mai moa o e rotu. Mo e tauhi rotu. O e tamatonga tu o ngā aue. O koroa ke whakamonu. Rotu ki he eiki maupe. Ke oa te umasiwa. O maru. O maru i e tupo. Aoli ko ara mohu e ngahi kakara i loa. O e kāleri, o e tāmoa. O e saione motua. Kai ke lava, ke hualela, e ngahi kakara eiki o e ngahi akau tupua. Te ria na te paki halo i te ria. Isa. Ka koe tukumuri,
kei haa pe mata pe. Ai ongo fu toa. Toa ko tau whaahau. Mo toa ko pirini fingu. Ko hao fongi o e whana mea. O hare o wikai ke ongo mai. Ko e hodia. Ko whakaora. O e tan bou. He kuini e talori. Ko e talanoa ia. O e maa i moa. Aha mo e ofo e lotu. Mo e tauhi lotu. Maha na kakai. Wapitai. Tai ne kuini taloni. O toi whakatoka haki naa ki fuaru. O wikai koha naa e whanonga o e tāpinga a mama. Ka koha naa o ku fu. Koha sia, koha matapako. Koha sia mo oi. Koha langa mo e eiki. Koha langa mei taimi ki i tāniti. O mau koroa ia. E mau tai maari e. O hae rea. O whaora. Ia tanpou. O rotu. Mo mai moa. Koe tauhi rotu. Pa koe koroa ia. Koe mai moa rotu. Aha moe o fo. Koe teu hono kakai. I atamai. Sino. Moe lau maare. Whawheta i e mau koroa. O e whinanga ia. O ika ia koroa ia. Ke whakatori. O e waikau aki. Ho kakai. Ka koe lotu upe. Tauhi lotu upe. Ia keres tari tō mui. Ia to whia aki pehe tonga. Ha o tua. Matua ki hiki mai. Koha keres tari tō mua. Whakawheta i e koroa. Mo e hae rea. Ai mai moa ha mo e fo. Buku ke mau. Whai hano. Sibi. Toi whai hano. Tanu pou. O haiwi o e rotu forofora. Ke mga tuunga i e iwi o e lau maari e. Whakaitaniti o tua. Ke mau whakakakato. A o mai moa e hauri. Ke koe tala e. Ko pau. Ke kakato ki novema. O e tau koe ri. Mau paro mesi atu. Hange koe mea ku toka pe langi mama o ki ai. Ai tuhi o Tonga. Hei kai mo ua. Ai whareti. Kai mo ua pe ki tuha roto. Ha Tonga pe koe whiwhine. Pe koe tangata. Ho kakai. Ke tui. Pea ilo. Ai otoa. Maru ai. Atu pou. Ho kakai. Whausi e whawhetai. Koe haere ai wheitona dai ne taroni. Koe whehu ia. Ai kau paro fesa. Matiketika. O mamani. Koe hae mea ne kei hao ai a tongani. Ie fu whakatamaki whakanatora. O e bou ngāwhi. Pea mo tsunami. Koe tari ai motua sioroki. Mei wawau. Whakatohi tapu. It's a miracle. Pe toi hoko hata ue te au. Pe koe ha. Ai aho mono maalere. Ka kono tohi to uia. E mai moa. Rotu. Mo e tahui rotu. Mo e tahui o tua mo oi. Ai whare o ha moe o po. Koe o tua pe hok pare tua. Miracle. Whawheta e mau koroa.
ma ho mauiwi. Whai a ke whatongi ane, pe tauhi ki hele lei, o whakahoko e whatongi a, e tariangi, ki tarasit lahi, o e pasiten leo leo, ko e koroa ai siasi. O maro atu e paremia, rawe i u efi ai aho, ka mea heni, ko tau maki mo e pou, ki he ongo oribe, ki he pureanga mo e siasi, e marohi a whanua. Koroi ai Kolisi, whahau kei tuu pe pureanga, ko e pou, ki he rotu, mau whakoutu ai, ki he rotu mo e tui, ko e maa i moa, ai tui o tonga. Tara monu atu ki ngai whatongia ko tō pe pureanga. Pea ki tataki whoki he eiki. Ai hara whanonga ko tō pe. Liu pe haere, taide koin taroni, ai haerena. Koe laungalie, koe koroa e ahoni. Koe ia tene mawhia. Ai langa. Koe mga tuunga, ko whakaora, tanpou, koe whare a kote. Whaweta e maukoroa. Tawange mo tua maf, i te kei whaki, e whakatonua, pe rangi ma, ai tataki, ai tui o tonga. Koe whare o ha mo e ofo, pe ki a whiona. Ha tau whanua, mo e lotu, mo e ako. Tawange ke moni tonu ai pe, ai ngahi, mai moa, ai whare o ha mo e ofo. Ka pe ki he lotu, mo e te take pure a ngahi e pae mia, ko e mau lotu pe ia. Sihova, maru i ho mau hau. Lewe whakawa, kau tatau atu. Hei ke mau lea whatahapa mo e whatsa me o e ahon, ko e mau whiawhia, ko hanga e ko e whiawhia e tamatane. Ane whiawhia ko e ha, a singa he ku te watu e tamaa. Kone mea atu ke taane mono o whaanga. Pehea e whiawhia o e hoa. Alo eki. Ko e tala noa o e tōpou, mo e tanpou, ai a bēna e au sia he pēteri ake ko sia be. Ko e mau tānoa poto, ko e ako sope be me helo ko ia. Fu poto ko ia, ngune whakamatala i mai kia whai waola ko e ha e poto. Kau whakauhinga atu ai poto. Kana e mea i he poto na ke whehu i anga ki ai. Si i teu mai kau whehu i atu. Whilawe i mo tōpou. Tanpou. Nake i ai. Nake i ai he tōpou. E tōk mea i he pēteri ake, whai wāla. Ko e tua lahi e. Tako e pesete hiwe hiwa, poini, e hiwa i pio tangata. O kai kene mea i e ia. Whilawe i moe o tua koini. Ko tō pou ia. Talo e mautupu ake he whanua koeni. Ko tō pou, ko tanpou ai mafi. Ai poto. Ai eiki. Tā koa, ko e molo mui wae be. Ki he tanpou ai a whiana. Ko tō pou, ko tanpou wena nei whai e tu pou. I pou ono. He ko haina i ai. Ka koe ngahi pepa pe, me ngahi tohi. Nei tānaki. He kau misnare.
E tok tupu hake bea whai waola. Ko e tōpo ia e poto. Ko e tanpo ia ai poto. Alo eki. Meiti ho mamu lau maali e pia mau fie fie. E fie ki mau tōlu. Ona whaaki o whanua ki langi. Pa mau whawhetai ai. Iai besi o mau wai wai. Kwai ki ahatahai e hao hao. Osi ho mau iwi mo ho mau poto. Ai whawhetai. Ko e tōpo. Ko e tanpo. O tala mai e sāme o e ahon. Vai waola. Tala noa e aho koe ki e aho koe. Whanawhana mea e pō koe ki e pō koe. O wana ke mau hala ke keisi. Ne kai ki a hale o ia. Ne kai ki a hale a ia. Pea ku ilo he tapa kotoa universi. Ai tohi. Na ke mau hala. Ne kai ki a hapeni. Ne kai ki a hawai tohi. Ne kai ki a hapepa. Alo eki. Ko me ani. Me he tau tangata. Ki he tau tangata. Malo e ofa ki Tonga. Alo e ofa. Kai ke ilo e mamani e pake hai mea ke ofa ai ki Tonga. Alo e ofa. Whawhetai. E kei lago i whia i bea tupo. E kei Tonga i bea Tonga. Ua whabeho alo. Kala isko mau whamoui. Amen. Koe kakatoia ai programa makehe o e pompongini o tau whawhia i haua hoata maari e aho. Koe mea heni ai tahine kuini o whina o Tonga kuini nanas pau o whaho koe tau pou kakono kamata i o ngā ue ki hono langa o taha ngā hi Fale fo ou ke ngā ue ki hea wanga Tongatapu ko Sia a-Toutai ko e whawharangangi taine kuini ne me atu me i he programa peo iei whatawange mea manaki leo taklere atu e programa makehe o e aho ki e toa kotoa. Tau kau whataha i he re teo wau whitpoi ni mai whai maa pepe fo ke tau pēsi Facebook a Broadcom FM Broadcasting.
ka koe whawharangarangi ni kone mea tō mei he pokalama. Pea koe whanau ako Tonga e ni, koe ngahi hoa e kau whai whekau, kau tiuta, kau whai ako. Manau whapapawha se ki e taine koe ni, e ne mea tō mei pokalama. Ne mea whakihen, e mo e pare mea Tonga, o kau meriko. Pepe ki he whawhunga reo reo o Nusila, e preanga Tonga. Koe tatai ki prea koe apini. Ko whaiwhekau Tongatapu Paula no Fale Latu. Ka ma e presidente reo sisi, ka koe sekretari. Whaiwhekau arifireti a tiola. Ka pehe ki a whaiwaola mo tamare Tongatapu. Hange koe ia koe whatau kei i he whamatanga koe ia ki he ngā we, whako koe he tātai pure ako, koe whare koe ni koe ofisi motu ai ni ASSI, pia leebe mo ngahi loki ako ai, whako anona moa. Ai kakai whanua ki he ngahi whatongia whanau ngāri e. Kai ngata pe o ina sei e whakawaka koe ia Wesleyan. Kaku te teu i me apeni. Ai toa kotoa o te tau e pepe o whē ai whakawaka o ke ina swhalau maari e mei ai. Ko e whare ni whoki ai whare motu a ne langa ia e re me ki tau moe peau ko e prea ko o e taimi ko ia ko whaiwhekau sione re patoa. Pea koe tiutanga hi e taimi ko ia ko whaiwhekau te vita vea. E koe taru mei he kamatanga o e ngā we mei ai. Pea holoki e whare motua koe Fakmanatu e ta uwhitu mawhulumani ma me ta wosi. Ka koe tōpo ue ne whao koe tahi ne koe ni koe nana spau koe whaata ke whawha o e ngā we. Pea koe whare koe na mana ke langa koe senita whatahaanga ma e ako anga. E ai senta mai ka kai whiwhine o e apiko Sia a-Toutai. Pea te whako reo mai ngahi pokala mako pe mea i lecture theatre. E whako mai whamatalanga awe e kakato e ngā koe ni kia hoa no Novemba wā wheua wha. Patoanga pene au taklerea tu e pokala mako e tufunga tene tongia e whatongia koe ni o whaiwhekau Paula peu. A ki te ki ko muri whinianga nofo koe engineer ke ngā we ko Pita Moala. Pe wai tau tala mono ki he pure anko, pe pefo ki he kau ngā ue, kau tofunga. I he ngā ue koe ni, wamana ke kamata wa ki hene whaosi. Whafunga te kau ngā ue koe ia e ahoni, me Sia a-Toutai. Me he tau whaita koe ia e Facebooka, topo urea, pe pe ki a webstar lea, pe mo Alexani ta pita ta kafua, me he tau le tio, engineer. Me sa ke whamoki o a kau kanoa ta, tau whoki e ki studio. Malo.